Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel bia kä mal. Ti kɔn kɛ jɔw mi dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɔw mɛ ɛ message mi go̱o̱r liɛŋ kɛn diaal kɔn tin la Nuɛri. Kɛnɛ mɛ wëë kä Nuɛr tin kɔn tin te piny Kiir Mayardit. Ko mɛn lat Kiir Mayardit kɛ kui̱diɛn ɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c ɛn jɔw ban ruac thi̱n ɛ bia jɔw wut ɛ cɔal Kiir Mayardit bä bia jɛ liŋ. Ko bia mɛn daan ɛn go̱o̱rɛ kä Nuɛr ɛn kɔn ɛn cuŋɛ jɛ kɛɛl bia jɛ liŋ. Ɛn ɣöö mi ɛ Nuɛr mi kɛn Nuɛr näk ɛ Nuɛr ɛmɔ cɛ bi tekä kumɛdɛ kiɛ cɛ bi tekä buɔ̱ndɛ. Canɛ jɔw mɛ mi liŋ kɛɛl kɛ ɣöö bia bä kulɛ ruac ɛ gɔaa kä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy ruac ɛmɛni ɛn canɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ liɛŋnɛ jɛ gɔaa. Taban and his other comrades, asking me every time, my colleague Taban and his other comrades, asking me every time, when am I appointing them in the SPLM political bureau so that they are considered as full members? I have not been answering them until the day before our departure to come to Lobonok here. Before I left, I told Ezekiel that, "Ezekiel, you did not do your homework in your house, because when General Taban declared the dissolution of the IO, Janah Bitao, we were expecting that you would come and sit alone in your political bureau." Jɔw liŋ ɛn gua̱a̱th mɛ, Kiir Mayardit ruac jɔnɛ ɛn banɛ cu rɛydɛ gɔaa kä bia jɔw mɛ bia jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ Kiir Mayardit. Gɔaa yɛ kɛ jɔw mi ca kuɛn Kiir Mayardit kä jɛn video cia liŋɛ mi cɛ ruac thi̱n. Cɛ ruac kɛ kui̱ Lol Gatkuoth kɛnɛ Taban Deng Gai. Ɛnɔnɔ kɛ jɔw dan cɛ kuɛn ɛ jɛn dan banɛ kuɛn gua̱a̱th mɛ kɛ go̱r kɔn ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä kumɛ Kiir Mayardit banɛ kɛ liŋ kɛnɛ Nuɛr tin kɔn tin nak Nuɛr kɔ̱kiɛn. Ci Kiir Mayardit ɛ lat inɛnɛ kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ cuɔp luany mi ro̱ŋ. Ji̱ Lol Gatkuoth yɛn ɛ Taban Deng Gai lat yɛn ɣöö dee yɛ moc kɛ kɔamni kiɛ dee yɛ la̱th kä kumɛ dee rɛy pa̱a̱t ɛ SPLA-IO. Ala gat da̱ŋ rɛw wa cikɛ thiec Taban Deng Gai kɛnɛ Lol Gatkuoth cikɛ thiec kɛ ɣöö dee kɛn wä kä kumɛ Kiir Mayardit tekɛ rɛydɛ ni wen kä kumɛ Kiir Mayardit duundɛ ɣöö thilɛ kɛ kɔamni ti ca jɛ. Kualɛ go̱r ni ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee moc kɛ kɔamni ɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit. Cɛ lar nɛnɛ ji̱ Lol Gatkuoth thilɛ mi ci la̱t. Ɛ jɛni you didn't done your homework. Ɛ jɛni kɛn Lol Gatkuoth la̱t ɛ la̱t. Kɛn Lol Gatkuoth Nuɛri näk ɛ gɔaa. Ɛ jɛni ca raan dee la̱th kä pa̱a̱tidɛ ɛn Kiir Mayardit mi ɛ ji̱n Nuɛr mi kɛn Nuɛri näk kiɛ ka̱n ni nɛn ɛn ɣöö ji̱n ci Nuɛri ku ci kɛ näk kiɛ ci dhɔrun ci jɛ däk kɛɛliw. Ɛn ram ni mɔ mi kɛn dhɔr Nuɛri däk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Kiir Mayardit ɛ bi kuany kiɛ ci Kiir Mayardit ɛ bi la̱th kä kumɛdɛ. Ɛ jɛn mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ liŋ kɔn diaal ɛ gɔaa kɛ jɔwdan ca lat ɛ Kiir Mayardit. Canɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. To approve the dissolution of your party and declare you are joining the SPLM. And you write to the chairman of the SPLM, who is myself, that we are now coming to join you. Kɛ jɛn jɔw cɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ lat ni wä raan kɔn lat ɛ lat. Ɛ jɛn ba ji̱ kulɛ nhɔk kä pa̱a̱ti Kiir Mayardit ɔni. Ɛ jɛn pa̱a̱t den Kiir Mayardit ci raan ɛmɛ jɔny baŋ ɛ kɛn ɛ ciɛ mani kɛn ɛ kɔn nɛ kiɛ kɛn nɛy diaal kɔn ti la Nuɛri kɛ kɛn ɛ kɛ kɔn joc guäthnikiɛn. Kiir Mayardit cɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n Nuɛr ɛ te kui̱dɛ mɔ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nhɔk kiɛ ba ji̱ kulɛ la̱th kä pa̱a̱ti ba ji̱ kulɛ kuany kä pa̱a̱ti kiɛ ba ji̱ nhɔk ce̱tkɛ Nuɛri kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ. Bi Nuɛri ku bikɛ kɔn däk, bikɛ kɔn näk. Bi dhɔrin bi däk kä bi kɛ näk pa̱nykiɛn kɛ Nuɛr. Ɛn ram mi lo̱k Kiir Mayardit kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bi pa̱a̱tdɛ bi jɔny bi riɛm Nuɛr bi jɛ kɔn juɔth piny. Bi rɔɔdu kɔn nyuɔth ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi dee ŋäth kɛ la̱t ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ji̱n mi kɛn Nuɛri kɛn kɛ näk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi Kiir Mayardit bɛ ji̱ ŋäth kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɛn ram mi mɔ mi go̱o̱rɛ bɛ tekä pa̱a̱tidɛ ɛn Kiir jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔ kɔn nyuɔth ɛn ɣöö dee jɛ ŋäth. Bi ji̱n ɛ ram mi dee ŋäth ɛnɔnɔ. Bi ji̱n ɛ ram mi dee ŋäth rɛy kuäärädu mi naan ɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi kɛn nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n loyal kä Kiir Mayardit, ji̱n puɔ̱nydu ca ji̱ bi nhɔk, thilɛ ram mi bi cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛɛl kä pa̱a̱t Kiir Mayardit. So ɛn ram mi mɔn tɛm mi nɛn yɛn ɛ ca nhɔk Kiir Mayardit ɛ ram mi ci nɛɛkɛ näk kiɛ cɛ Nuɛɛri cɛ kɛ näk kiɛ cɛ kɛ displace. Dee kɔn ɛ cu nɛn tuɔɔk kä Mayom. Nɛy tin kɔn tekä Mayom tin tekä pa̱a̱t Kiir Mayardit kɛ nɛy ti ca Nuɛɛri kiɛ näk. Nɛy ti kɔn in tekä Fangak. Tëëkɛ Nuɛɛri tin kɔn tekä Fangak tin tekä kum Kiir Mayardit kɛ nɛy ti ca Nuɛɛri kiɛn ca kɛ näk. Nɛy ti kɔn a tekä kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Nɛy ti gui yɛn kɛ tekä kumɛ Kiir Mayardit ca moc kɛ kɔamni kiɛ ŋiɛckɛ kɛ nɛy ti ci Nuɛɛri kiɛn ci kɛ näk. Mi ji̱n wi̱i̱n a bä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Akobo kiɛ wi̱i̱ Nuäärä diaal kɔn ce̱tkɛ Maiwut. Ŋuɔ̱k kɔn kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te ni Nuäärä thi̱n dee kɔn ji̱ kɛ no̱o̱di. Nuäärä diaal kɔn te gua̱th ɛmɔ kɛn i̱ ti ca Nuäärikiɛn cakɛn. So ji̱n mi ci Nuäär ci näk ba ji̱ recognize ni ɣöö ji̱n legitimate. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lät kiɛ la̱t ɛmɔ kɛ jɛ. Kɔn Nuäär diaal kɔn tin ku ruany ti ti lɛ la kä tin la̱a̱t kɛ Kiir Mayardit, ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuäär in kɔn tin ti kɛɛl kɛ jɛ. Kiir mi lätdɛ kɛɛliw ɣöö Nuäärä ba kɛ näk thil mi dɔ̱diɛn mi la la̱tdɛ. Jɛn ɛn yɛn mɛn tämɛ ca nɛɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn ca kɛ kuany ala kua̱r kä Jonglei State kä Greater Upper Nile. Nɛy diaal kɔn tin ɛn yɛn kɛ nɛy ti ci Nuääri kɛn kɛ näk. So ti tetdiɛn tëëkɛ riɛm Nuäärä. Kiir Mayardit lätdɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bɛ Nuäärä bɛ kɛ däk kamdiɛn kä rɔ̱diɛn. Ku jɔw lo̱ wen ɛnɛ mi ji̱n Nuäär mi ce̱tkɛ Lo̱l Gatkuɔth, ɛnɔ ce̱tkɛ Taban Deng Gai. A lo̱ bi Nuäärä ku kɔn näk ba ji̱ kulɛ ka̱m la̱t kiɛ ba ji̱ kulɛ la̱th rɛy party kä Kiir Mayardit. Nɔmɔ ni puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee Nuäärä ku dee kɛ näk i̱ yɔ ba ji̱ kulɛ recognize ɛ Kiir. Kɔn Nuäär diaal kɔn tin ŋäc kɛ mi naan tuɔɔk. Kɔn go̱nɛ jɛn ɣöö dee kɔn wake up, dee kɔn ro̱o̱dan jiɛc. Jiɛcdan kɛ ro̱o̱dan ɛ ta̱a̱ŋdan la̱tkɛ ɛ gaat Nuäär in kɔn ti la wuni Nuäärä kiɛ ŋuɛ̈nɛ Nuäärä kiɛ di̱t Nuäärä kiɛ kua̱r Nuäärä. Mi näk kɛn Nuäärä kɛ ɣöö ba kulɛ recognize ɛ Kiir. Kɛ ɣöö cia jɛ liŋ kä jɛn video mɛ ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir mɛ lätdɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Then I would put it in front of my political bureau, and that would be the sequence of doing everything. But now, you cannot tell me to just issue a decree appointing such a number of you, from your members into the political bureau. De kalam ana gultu. Wa ana gultu lo kalam de, you talk about it among yourselves, and when I come back from Lobonok, you come and raise it in the next meeting. So mi jɔw liŋ yɛn ɛmɛ, nɛy ti kɔn ti la Nuäär tin cɔl kɔn kɛn ɣöö Nuäär wäw kiɛ Nuäär yio̱o̱ni kɛ nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ Nuäär in tämɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ca kulɛ jakä Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi kɛn Nuäärikiɛn bi kɛn kɛ näk bakɛ kulɛ recognize ɛ Kiir. So nɛmɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö jiɛkä. Duŋni ɣöö Nuääri kɔn ti kɔn kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ. Ram mi dan kulɛ la gua̱n tɛɛran la kɔn a nhɔk. Ɛn gat Nuäär mi dan bi mi näk Nuäär bä bi kɔn a nhɔk. So nɛmɛ ni ɛ lam ni jɛn kä kɔn. Dumi la kɔn ɛ cär ɛ puc ni rɛy ruaany ti tiit lat ɛ Kiir Mayardit ɛn. Ɛn ɣöö ji̱n kɛn your assignment kɛn ɛ lat kɛn your homework kɛn ɛ lat. Ɛ homework ni ɣöö bi dhɔrun bi jɛ wä näk. Bi dhɔrun bi jɛ wä däk. Ba ji̱ kulɛ bi nhɔk ɛ Kiir gua̱a̱th ɛmɛ. Ci bɛc luaac ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Kɔn Nuääri nɛmɛ dee ni jɛ nhɔk. Dee ram mi lɛ la̱t ɛmɔ dee ni jɛ nhɔk. Clearly kiɛ cɛ la̱r kɔn. Kɛ guic kɔn kä video ni kɔn lätdɛ. Liŋ kɔn kä jɔwdɛ mɛ naan lätdɛ. Ban ŋot kɛ kɔn ciöör bä. Ci kɔn nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn la Nuääri kɔn tin kua kɔn ɛ näk kɛ kui̱diɛn. Ci kɔn kɛ jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ mi jiääk. Kä ci kɔn kɛ go̱r nɔ dee kɔn kɛ moc kɛ riɛk bɔni kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ ɣa̱m kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ci kɛ na̱k kɛ kɔn, kɛ Nuääri kɔn. Kɛ Nuääri kɔn, kɔn kualɛ la moc kɛ yio̱w. Ɛ lo̱ min jak kɔn kööb bi kɔn wee Nuäär wee ɛ ɣöö ji̱n näk dämuɔɔr cɛ thuɔ̱k. Näk ciɛ muɔɔri. Ba i̱ kulɛ recognize ɛ Kiir. What else remain? Thilɛ mi ci duɔth. Ɛ ɣöö ji̱n bi Nuäär ku kɔn näk ba ji̱ kulɛ nhɔk ɛ Kiir. Clearly ŋäc kɔn ɛ thilɛ mi go̱o̱r argument thi̱n. Kɛ ɣöö jɔw mɛ ɛ jɔw mi tëëdi mi ji̱ ram mi mɔ ŋäc mɛ da̱a̱n ɛ lɛɛr rɔɔdɛ dee yɛ ŋa̱c ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö jiäkä bɛ jɛ nyɔk ɛ mi kuacɛ ŋa̱r kä kɛɛl banɛ cu thuɔ̱k ɛ yɔ. My colleague Taban and his other comrades asking me every time, when am I appointing them in the SPLM political bureau so that they are considered as full members? I have not been answering them until the day before our departure to come to Lobonok here. Before I left, I told Ezekiel that, "Ezekiel, you did not do your homework in your house. Because when General Taban declared the dissolution of the IO, Janah bitau, we were expecting that you would come and sit alone in your political bureau to approve the dissolution of your party and declare you are joining the SPLM. And you write to the chairman of the SPLM, who is myself. Jɛn jɔwdan a gɔr dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr dɔ̱diɛn cu jɛ pär wec jɛn ɔ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn bia te mal, bye bye.